Kerido Tata di amor, mi ta gradisí Bo awe pa Bo amor inkomparabel. Un kos mi ta pidi Bo awe, Señor, pone Bo amor den mi kurason, pasobra di mi mes mi no tin sufisiente amor pa duna na mi próhimo. P'esei mes mi ta yama riba bo yudansa awe, o Tata. Duna mi bo amor pa mi por yuda esun ku mi topa awe den mi kaminda. No laga mi wak otronan ku despresio ni tampoko rechasá otronan. Bo palabra a pone mi keda pensativo segun ku mi ta reflekshoná riba e preguntanan ku Mateo kapítulo 25, versíkulo 37 te ku 40 ta hasi. Señor, ki dia mi a mira bo ku hamber i mi a duna bo di kome? Òf ku set i mi a duna bo di bebe? Ki dia mi a mira bo komo stranhero i mi a duna bo posada, òf sunú i mi a bisti bo? Òf ki dia mi a mira bo malu òf den prizòn i mi a bin serka bo? O mi Dios, mi sa ku ta ku mi mes bo ta papia awe. Kita egoismo for di mi awe i pone amor di bèrdat den mi pa mi por demostrá esaki na ken ku krusa awe den mi kaminda. Mi sa ku kada bes ku mi hasi algu bon, ta pa Dios mi ta hasié. Kada bes ku mi duna un hende lef, ta Hesus mi ta laga drenta den mi outo. Mi sa ku kada bes ku mi invitá esun pober pa bin kome na mi kas, ta Hesus ta sintá huntu ku mi na mesa. Kada bes ku mi saka tempu i bai bishitá esun den nesesidat i resa kuné, ta pa Dios mes mi ta hasié. Kada bes ku mi duna regalo di paña na esun ku no tin paña, ta Hesus mes mi ta bisti. O gloria Dios! P'esei mes mi a disidí awe pa mustra bo amor, Tata, na otronan. Maske ta ku un detaye chikitu, lo mi hasié pa bo, o mi Dios. Esaki ta mi orashon, Señor, den e nòmber di Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.